Esaki ta e programa E Caminda y e Berdad presenta pa Iglesia Pentecostes y Movimiento Misionero Mundial. Sí, esaki ta e programa ku stima bo i ke mira bo bon, ta p'esei semper ta bisa bo e bèrdat tal manera e ta. E programa ku ta trese bendishon di Dios pa Boneiru, Antia, rònt mundu te kaminda ku bo ta. Sintonisá nos tur djaluna i tur djaweb aki na Bos di Boneiru 94.7 FM. Dios sigui bendiciona bo ricamente. Bendicion di Dios reposa, baha riba cada un su bida. Paz riba bo bida, paz den bo hogar, den bo cas, paz riba bo matrimonio, riba bo famia, bo yunan. E paz di Dios reposa, basha abundantemente riba cada un cu ta den sintonia Awe, e momento aki. Dios bishna bo ricamente. Awe tambe nos tin tema interesante cu bo. Nos studiando evangelionan y awe nos ta wak recompensanan cu nos por ricibi. Y despues nos ta wak mensaheronan di Juan Bautista. Primeramente nos ta wak e recompensanan cu Dios ta recompensa esunnan cu a haci bon. Pero prome nos bay den esaki laga nos ban scucha un alabansa. Tur es tempu bo ta prepará bo Beibel, un blachi, un pèn, un skrift pa bo hasi anotashon. Pasobra ora bo skucha e Palabra di Dios, fe ta drenta bo bida. Fe ta bini dor di skucha i skucha e Palabra di Dios. I nos ta lesando e Evangelionan i nos ta buskando den ku e temanan ku ta den tur mesun kos, lesa nan den tur e Evangelionan i asina tur ora nos kaba tur e kuater Evangelionan. Ban skucha un alabansa nos bin bek den e Palabra di Señor, rekompensanan aki na tera i despues di nos bida aki na tera. Tú dejaste tu trono de gloria por venir a Belén a nacer. Y en pesebre, muy humilde, contentos, nació el Rey del universo. Los ángeles cantan de alegría, anuncian que nació el Salvador, que habrá paz y dicha a los mortales. Vengan todos a adorar al Rey. Tú viniste a buscar, Señor, lo que se había perdido desde el principio. Éramos nosotros pecadores, almas perdidas, y al llegar Jesús llenó de luz mi vida. Ven a mi corazón, Cristo, en él hay lugar para ti. Iluminas con tu gracia mi alma. Yo quiero ser un hombre nuevo. Dios bendiciona bo ricamente riba e precioso dia aki. Si ta awoki live por scuchando e mensahe aki, un bon nochi pa bo. Si ta den dia bo scuchando, Dios bendiciona bo, bon dia, bon tardi. Na cada un cu ta scuchando e emisora aki y e programa aki Caminda y e Berdad. Dios ta maraviyoso, Dios ta grandi. E kantika ta bisa hopi nechi ku Hesus a nase, el a laga su trono atras, su shelu, bin nase aya na Belen, bin biba meimei di nos pa salba nos. El a bin buska lokual a bai pèrdí. Ban wak di Mateo dies, vèrsikulo kuarenta, rekompensa. Ban primeramente hasi un orashon, presentá Dios su palabra. Tata bo ta grandi i marabiyoso, Señor, un bia mas, Señor, danki pa e oportunidat aki. Mira kada un den sintonia, Señor, bo konosé nan kurason, bo konosé nan nesesidat, Señor. Segun bo palabra ta sali, sea ku e tema ta algu ta pasando den dje si òf no, Abo ministrá na nan i akudí na kada nesesidat di kada unu. Manera bo a hasi tempu bo ta aki na tera den Jerusalèm, kanando rònt, sanando, libertando, bendishonando, lantando mortonan, asina yega na nesesidat di kada un bida, Señor. I awe nochi mi ta pidi Bo pa Bo akudí na nesesidat di kada un bida, pasobra Abo ta un Dios ku tin wowo i ta mira, tin nanishi por hole, tin boka por papia, tin orea ta tende, tin un kurason ta stima. Abo ta un Dios bibu ku konosé i sa ke nos pasa den dje i tin kompashon ku nos. Pues e awenochi glorifiká bo mes den kada bida. Den nòmber di Hesus, e gloria ta pa bo so, Señor. Amèn. Rekompensa. Ta ken no gusta rekompensa? Dikon hende gusta regalo? Dikon hende gusta rekompensa? Hm? Dikon? Dikon ora nan na bo regalo? Masha poko hende ta ninga regalo. Nan na bo regalo, bo ta bira kontentu. Dikon bo ta bira kontentu? Ya, e regalo ta, pa di promé e ta ekspresá kariño, amor. E ta ekspresá atenshon. E hende na bo regalo, el a kòrda riba bo, el a kòrda ku bo a hasi aña òf ekis motibu. Amor, atenshon, kariño. E tin algu. E ta e ta e ta rekompensá bo. Dus bo hasi aña e ta rekompensá bo pa e lokual ku bo a hasi. Ya, regalo eigenlijk bo ta haña algu si bo mester traha mes p'e. Anto e e regalo mes op zich mes tambe ta algu ta agradá bo bida, ta algu èkstra ku bo ta haña. I den e kaminda aki tambe tin regalo ku Dios a duna nos, tantu pa nos disfrutá aki na tera i regalonan den futuro, despues di nos bida despues di riba tera. Ban lesa wak kiko Beibel ta bisa over esaki. Mateo dies, kuarenta. Esun ku risibí boso, ta ami e ta risibí, i esun ku risibí mi, ta risibí esun ku a manda mi. Esun ku risibí boso, ta ami bo ta risibí. Kende papiando kinanan? Jesucristo, e Yu di Dios, esun ku a nase na Belén i krese, a prediká aki na tera i a muri riba e krus di Kalvario, dramando su sanger pa nos salbashon, pa nos pikánan wòrdu kitá i pa nos malesanan wòrdu saná. Esei ta papiando kinan. Esun ku risibí boso, ta ami nan a risibí. Ora bo hasi bon pa un ser humano ta manera pa Dios bo hacié, Dios ta wak. Si Dios tin atencion hasta pa para si nan ta come of nan ta come, si nan ta wòrdu matá of no, Dios a bisa mi sa tur para ku kai muri mi sa, kuantu mas nos ku ta bal ku mas ku hopi para. Dus akinan Dios ta mira tambe ora bo hasi algu bon ku bo próhimo, ku un persona. E ta sigui bisa, Esun ku risibí ami a risibí esun ku a manda mi. Ken a manda Kristu? E Tata, e Tata Selestial. Tin ta bisa ta un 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 so, pero no sle un mai. Ban, tin un Tata Selestial i tin un Yu i tin un Spiritu Santu. Un Dios den tres persona. Entonces, ora bo hasi algu bon ku un otro hende, ta manera pa Dios pa hasi, pa Jesucristo. Dikon? Pasobra nos ta e kreashon di Dios, ta E a krea nos. Ya. Nos ta criatura di Dios y momento nos apsta Señor nos ta bira yunan di Dios. Pero Dios stima nos tur. E sin ke men ku bo ta wòrdu salbá sin apsta Señor, pero Dios stima bo. Aunke bo no apsept'é ainda, e stima bo. Aunke bo ta biba den piká, e stima bo. Bo ta pasa na dolor i nesesidat, anto bo no tin Dios den bo kurason. Anto un hende yuda bo, un hende sa ke man pa bo, Dios, Dios ta bira kontentu ku esei. Ku e persona ei ta yuda bo den e dolor, den e difikultat aki, anke bo no ta sirbiendo Señor, i Dios ta rekompensá e hende pasobra bo ta kreashon di Dios. Wak kiko 41 ta bisa. Esun ku risibí un profeta den nòmber di un profeta, lo risibí rekompensa di un profeta. I esun ku risibí un hende hustu den nòmber di un hende hustu, lo risibí rekompensa di un hende hustu. I esun ku den nòmber di un disipel duna un di e chikitunan aki maske ta un glas di awa friu pa bebe, di bèrdat mi ta bisa boso, e lo no pèrdè su rekompensa. Amèn. Dios, tin kosnan ku nos ta hasi ku Dios ta bendishoná nos aki bou na tera. Tin bendishonnan ku anke bo no ta yu di Dios, bo ta risibí pasobra bo ta sigui e prinsipionan bíbliko i Dios ta hasiel. Wak ki Dios di na Génesis 12. Mi ke bai lesiel pa no desviá. Génesis 12, e dan Dios ta hasi un promesa na Abraham. E na e pueblo hudiu a kuminsá wòrdu formá den Abraham. I Dios ta bis'é, Abraham, tur famia di tera lo wòrdu bendishoná den bo, den bo simia. E ta bisa, Esun ku bendishoná bo, Abraham, lo ta bendishoná. Esun ku maldishoná bo, Abraham, lo ta maldishoná. Esei ta e bendishon di Abraham ku ta riba nos bida, nos ku ta di fe, nos ta yunan di Abraham. Anto, esaki Dios ta hasiel pa sea pekador òf no pekador. Ora Israel, e hudiunan ta tin mester di yudansa i e nashonnan ku a sali yuda nan, ku tabata Inglatera, Estados Unidos, e sinkimen ku nan ta paisnan super kristian, pero e echo ku nan ta yudando, Estados Unidos tambe, Merka, yudando Israel, Dios ta bendishoná nan. Pasobra esun ku bendishoná Abraham, e pueblo di Dios, Dios lo bendishon'é. Esun ku maldishon'é, lo wòrdu maldishoná. Bo ta mira ku Iran, kambia otro, Líbano, Hezbollah, Hamas, Houthis i Iran, tur e grupo di maldatnan ei, nashonnan mas grandi ku Israel, un punto di tera Israel ta kasi bo no ta mir'é. Pero e tera primintí, e pueblo di Dios ta biba einan, nan yu no por a gana Israel. Ni maske Merka kita su apoyo pa Israel, nan no por gana Israel. Ta ora Israel entregá Dios, bira lomba pa Dios, e ora ei Israel lo pèrdè e bataya. Dikon? Pasobra ta un pueblo bendishoná. Esunnan ku a ataká Israel, maldishon ta kai riba nan, nan lo bai atras, nan lo wòrdu destruí. Pero esunnan ku bendishoná Israel lo wòrdu bendishoná. Anto esei ta e prinsipio kinan Dios ta bisa, si bo yuda un hende, si bo yuda un persona pasobra e ta pastor, i bo yud'é pasobra e ta pastor, lo bai bendishon di pastor, bendishon di profeta, ta un bendishon mas alto ainda. Òf kualke hende ku por yuda bo duna un glas di awa, un kuminda, Dios ta rekompensá bo aki na tera. Anto Dios ke rekompensá bo despues di bo bida aki na tera tambe, pero pa esei bo mester salbá. Ya, tin tesoronan ku nos ta disfrutá di dje terenalmente, pero tin tesoronan selestial. Bo tesoro selestial ta kuminsá wòrdu formá e momento ku bo entrega bo bida na Señor. E bondat ku bo ta hasi bou na tera sin Dios, Dios ta bendishoná bo, muy espesial si bo ta hasié pa e kreashon òf un yu di dje, Dios ta bendishoná bo aki na tera. Pero mas grandi ta traha tesoro aya den gloria. Amén. E ta bisa, e lo no pèrdè su rekompensa. Ban wak Markos 9, 41 ta bisa over e mes un tema aki, rekompensanan. Markos 9, 41. No, Markos, kuantu ta? Markos kuantu? Markos 9. 41. Sí, Marcos 9, 41. Amén. Pasobra ken ku duna boso un kopa di awa bebe den mi nòmber, pasobra boso ta pertenesé na Kristu, di bèrdat mi ta bisa boso, di ningun manera e lo no pèrdè su rekompensa. Akinan e ta e ta e ta klausur'é un poko. Akinan e ta papia esun ku yuda e un yu di Dios, y cualkiera cu os diere un vaso de agua en mi nombre porque sois de Cristo, ba dun'é yud'ele pasobra e ta sirbi Dios. E ta bisa cu lo e haña su recompensa. Den Mateo e ta bisa, Cualkier persona cu bo yuda, y tur dos ta balido, ya, cualkier persona cu bo yuda, Dios ta mira esaki. Amen ku bo a yuda bo próhimo. Pero si bo yuda e Yu di Dios ta aun mas ainda Dios lo rekompensá bo. Dikon? Wak, si bo yu falta algu anto mi yuda bo yu. Un biaha mi ta bayendo iba mi yunan skol, hopi aña atras, tabatin un muchacho ta kore baisikèl mi dilanti, un muchacho yòn, bai lagere skol tambe, awe sera kai, i mi tin un pikòp e tempu, hopi aña pasá, el a slep, el a subi e bultu di e kaya di Adonai ei, el a subi un bultu, el a slep dal abou masha duru mes, awe sera kai, kaya ta muha, ma ba para mi pikòp dilanti dje, si mi ta bin duru lo mi a trap'é, ma ba baisikèl dje a tira e bounan. Mi bo por lanta di sa mi no mi no krea pa mi ama ambulans pa bo el a bisa mi no mi di bo ke mi hiba bo kas mi a su baiskel den un mi pick up mi ta kòrda mes ta ken awoki i ni unda su kas ta ta hopi aña pasa mucha mucha grandi kaba mi ta kere su tata òf su mama ku a mira mi trese su yu i splika kiko a pasa lo ta kontentu pa su mama yuda su yu. Asina tambe Dios tambe, e momento ku nos apsta Kristu Hesus den nos kurason, Señor ta adoptá nos den su famia, nos ta yu di Dios. Ya? Anto, kualke hende ku yuda yu di Dios, sea ku ta pastor, profeta òf kreyente, kiko ku e por ta, Dios ta keda kontentu, Dios ta rekompens'é. Si bo yuda un pastor no ta un trabou fásil. Evangelista, si nan tin ministerio nan ta un trabou fácil, nan ta sufri, anto abo a yud'é ku kualkier kos, Dios ta rekompensá bo. Su yu bo ta yudando. Si mi yuda bo yu, mi duna bo yu un lef, mi yud'é ku kualkier kos, bo ta keda kontentu i apresiá mi pasobra mi a yuda bo yu. Ban wak den Mateo diesun, otro tema, e mensaheronan di Juan, Mateo diesun, versíkulo unu te ku diesnuebe. Manera bo ta sa, Juan Bautista ta esun ku Dios a manda pa bai dilanti di Hesus pa prepará e kurason, pa prepará e kamindanan. Dus, despues di kuatershen aña di silensio, e último profeta tabata Malakias. Anto despues di e profeta ei, no ta tin profeta mas. Silensio di kuatershen aña. Henter un historia einan di Makabeos, etsetera. I despues di ripente, for di desierto sali unu ku un bos ku ta sklama for di desierto, Juan Bautista, bistí ku paña di kuero di kamel, i ta prediká evangelio, preparando e kurasonnan enduresí ei pa ora Hesus yega, nan por risibí e evangelio. Ban wak kinan un kaso tokante mensaheronan di Juan Bautista. Mateo diesun, versíkulo unu. I a sosodé Ku ora Hesus a kaba di duna instrukshon na su diesdos disipelnan, el a bai for di einan pa siña i prediká den nan statnan. Awor, ora Juan a tende den prizòn di e obranan di Kristu, el a manda dos di su disipelnan i a bis'é, Ta abo ta esun ku mester bin òf nos mester spera un otro? Hesus a kontestá i a bisa nan, Bai konta Juan loke boso a tende i mira. E siegunan ta mira, E lamannan ta kana. E lamnan ta kana. Surdunan ta tende. E mortonan ta wòrdu lantá i na e pobernan evangelio ta wòrdu prediká. Bendishoná ta esun ku no ta sinti su mes ofendí pa mi motibu. Nos ta mira kinan. Juan Bautista, ku ta e prekursor ku a bai dilanti Hesus, Dios a yam'é, tin profesia den Malakias tres i Malakias kuater, bo les'é tokante Juan, ku el a manda unu den spiritu di Elias pa bin habri e kaminda pa Señor pa prepará e kurasonnan. Juan a kai prezu, Herodes a hink'é den prizòn. Anto. Na versíkulo un bo ta mira Hesus ta bisa ku el a bai na e statnan di kada disipel, di disipelnan di diferente siudat, anto e ta bai enanan nan e ta persona di kontakto ku e tin den e lugá ei pa bai pa hasi kampaña den e lugánan ei. Anto ora Juan a skucha lokual Hesus ta hasiendo, el a manda puntr'é si ta e mes esun ku ta bini òf nos spera un otro. Juan ku a duna testimonio ku Dios a bis'é riba esun ku Spiritu Santu desendé, e Juan aki a duna testimonio, ya, ku riba esun ku Spiritu Santu desendé i keda riba dje, esei ta e Mesias. Ta un momento Hesus ta pasando i Juan tabata einan, el a bisa su disipelnan, Ata e Lamchi di Dios ku ta kita piká di mundu. Enan Andres i un mas a kita bai fo'i Juan, ku ta disipel di Juan. I a sigui Hesus. Pero Juan a kai será. Anto, el a keda straño kon Hesus no a sak'é liber. Esei ami ta konkluí. Anto e Juan aki a kai den un duda. El a manda puntra, manda su disipelnan puntra Hesus, Ma bon, ta abo ta e Mesias, si òf no? Ku otro palabra, Aló, dikon bo no ta mi libertá mi? Dikon mi ta keda presu? Dikon mi ta mira e mas poder ku mi a spera? So, kòrda bon, nan ta spera un salbador i nan ta spera un rei. Anto e profesia ta kuadra, pero Hesus a bin stablesé un reino spiritual, no un reino terenal. Ta p'esei ora Hesus tabata bai den Hechos kapítulo uno bo por lesa el e bai ariba bèk. Promé ku el a bai, na final di su kuarenta dianan despues di su resurekshon, e disipelnan a puntr'é den Hechos unu, Ma bon Señor, bo ta restaurá e reino di Israel den e tempu aki? E Señor a bisa nan, No toka na bosan sa e tempunan lokual ku Tata ke hasi, anto ku te Tata so tin gobernashon riba esaki. Pero lo bo risibí poder, lo bo ta testigu pa mi. Ya? Dus, nan ta ferwagt Un rei ku a libertá nan den Imperio Romano bai kua nan tabata katibu. Dus, ora Juan a mira Hesus ta hasiendo milagro, kosnan ta sigui, bida a sigui, e e e e e e palabra a sigui wòrdu proklamá, anto Hesus ku su poder, ku tur esei no ta sak'é for di prizòn, el a manda puntra nan, manda puntra Hesus si ta e mes, ta e Mesias òf mester bin un otro. Anto Hesus ta bisa, Bai bisa Juan, bis'é, e kosnan ku boso no skucha i mira aki. Hesus ta predikando, Hesus ta siñando, maravianan ta sosodé, palabra ta poderoso. Anto Hesus ta bis'é, Mira, siegunan ta haña bista, hende lamnan a kuminsá kana, leprosonan a wòrdu limpiá, surdunan ta skucha, mortonan ta resusitá, i e pobernan ta wòrdu anunsiá evangelio. Anto wak un kos importante Hesus ta bisa kinan, I bienaventurá ta tur esnan ku no tin ku no tin tropieso den mi. Ke ta bisa propiamente nan na seis? Bendishoná ta esun ku no ta sinti su mes ofendí pa mi motibu. Amèn. Ya, ku no sinti su mes ofendí pa e motibu aki. Anto Hesus a duna komo señal, Bai bisa Juan lokual bo ta mira, mira e milagernan ku a sosodé aki, ta solamente Dios por hasi e kosnan grandi aki. I bendishoná esun ku tin bèrgwensa di mi, ya, di di sirbi mi. E Juan grandi aki, gran profeta aki. I despues Hesus ta elogiá Juan. Versíkulo shete. I miéntras ku esakinan tabata kana bai, Hesus a kuminsá papia ku e multitutnan tokante di Juan. Ta kiko boso a sali bai wak den desierto? Un richi sakudí dor di bientu? Ma ta kiko boso a sali bai wak? Un hòmber bistí na paña fini? Mira, esnan ku ta bisti paña fini ta den palasio di rei. Ma pakiko boso a sali bai? Pa wak un profeta? Sí, mi ta bisa boso, i un ku ta mas ku un profeta. Esaki ta esun di kende ta pará skirbí, Mira, mi ta manda mi mensahero dilanti di bo kara, kende lo prepará bo kaminda bo dilanti. Amen Akinel a kuminsá papia di Juan. Amen E duna bo informashon ku Juan a biba den desierto ora el a kuminsá su ministerio for di desierto el a kuminsá proklamá e palabra di Señor. E unshon e poder di Dios asina grandi riba su bida ku e nan ta bai desierto bai busk'el. Akinel ta papia di Juan ku ta un hende ku ta bisti masha bon. Ya, anto esei nan ta un profeta di no mas ku un profeta. Anto kinan Hesus a resitá ma resitá Malakias, Mi ta manda un mensahero dilanti bo, kua lo prepará e kaminda pa bo. Esei Juan a bin hasi, bin prepará e kaminda di Señor. Pues ora Señor a yega, Juan ta ta supos di mengua, pero el a sigui tòg ku su ministerio. Duru ta ora un ministerio a kaba i bo persistí pa sigui tòg, bo tin e mesun respaldo di Dios ku bo ta tin. Wak e versíkulo diesun ta bisa. Di bèrdat mi ta bisa boso, entre esnan ku a nase for di muhé no a lanta ningun otro mas grandi ku Juan Boutista. Sinembargo, esun di mas chikitu den e Reino di shelu ta mas grandi kuné. Amèn. Juan a nase, krese i ta tin un ministerio bou di lei. Anto Dios, Hesus ta elogi'é, Juan ta un grandi, no tin mas grandi ku e profeta aki, e unshon di Dios ta ariba dje. Pero ki Dios ta bisa kinanan? Den lokual ku ta bai bini, den grasia, ora Spiritu Santu desendé pa sera e periodo di lei aki, kada un ku entregá su mes bou di bou di grasia, e sangre di Hesus lo limpia nan, lo ta muchu mas grandi ku Juan. E tempunan ei ta algun persona so ta risibí Spiritu Santu, un profeta, un rei. Juan ta bou di unshon di Spiritu Santu. Pero den e grasia ta tur ku su habri su kurason pa Señor, e Spiritu Santu bin biba den nan kurason. Anto ta bisa nan tambe ku esaki lo ta mas grandi ku Juan ainda. 12. I for di e dianan di Juan Bautista te ku awor, e reino di shelu ta sufri violensia, i hendenan violento ta gar'é. Amen. Dus, kere bisa ki nan, for di dianan di Juan Bautista te ku awor, ki Juan Bautista a kuminsá prediká? I di e reino di shelu a yega serka, arepentí. Algu diferente. Dios ku a primintí ku un dia lo e bin skapa humanidat, awor a desendé. E Reino di shelu a yega serka. Arepentí. Anto naturalmente Satanas no ta kontentu. Pues e ta ataká ku violensia e Reino di shelu. I Dios ta bisa e violentonan lo, na spañol ta bisa arrebatar, lo tum'é ku forsa. Ke ta bisa na papiamentu? Lo gar'é. Lo gar'é. E violentonan, violentonan spiritual. Den otro vershon ta bisa e balientenan. Pa bo sirbi Señor, pa bo Sirbi Dios bo mester ta violento espiritual, tuma desishonnan radikal tin bia ku ta mustra fuerte pa otronan pero ku ta yuda bo bin serka Señor. Ban lesa un tiki mas. Pasobra tur e profetanan i e Lei a profetisá te na Juan. I si boso kier aseptá esaki, ta e mes ta Elías, kende mester a bin. Esun ku tin orea pa tende, laga e tende. Ma ku kiko lo mi. Amen. Dus, akinan e ta bisa, e ta bisa bon kla dus ku Juan eigenlijk, mi a bisa ora Malakias ta ultimo profeta, si e ultimo profeta bai lei, despues a bin kuatershen aña di silensio, pero Juan Bautista e ultimo profeta ku a prediká bou di lei. Juan i Hesus tambe ta un profeta. Ya, pero e ta bisa kinanan, tur e profetanan. Porque todos los profetas y la ley na profetisa te na Juan. Despues di Juan algo nobo ta bay cuminsa. Amen. Y e ta bisa tambe cu e ta e sun cu lo bini spiritu y poder di Elias pa bay dilanti di Señor. Nos ta sigui den otro programa cu e precioso tema aki tocante mensaheronan di Juan y e ministerio di Juan. Dios benshoná bo rikamente. Fuera de Cristo no hay esperanza, es el camino que nos lleva al cielo. Limpió el pecado de mi alma con su sangre y nos da un nuevo corazón. Tengo la dicha más grande de este mundo. Ando con Cristo, mi buen pastor. En las buenas y en las malas está conmigo y me da fuerza para yo vencer. Tú viniste a buscar, Señor, lo que se había perdido desde el principio. Éramos nosotros pecadores, almas perdidas, y al llegar Jesús, lleno de luz mi vida. Ven a mi corazón, Cristo, en él hay lugar para ti. Iluminas con tu gracia mi alma. Yo quiero ser un hombre nuevo. Ven a mi corazón, Cristo. Esaki ta e programa E Caminda y e Berdad, presenta pa Iglesia Pentecostes y Movimiento Misionero Mundial. Sí, esaki ta e programa ku stima bo i ke mira bo bon, ta p'esei semper ta bisa bo e bèrdat tal manera e ta. E programa ku ta trese bendishon di Dios pa Boneiru, Antia, rònt mundu te kaminda ku bo ta. Sintonisá nos tur djaluna i tur djaweb aki na Bos di Boneiru 94.7 FM.